Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 509. Aji laga povitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 18 through 20. Dusra Niyom, chapter 18. Pujari khan laga bhag. Utu Levi jati khan, utu pujari khan, aro Levi laga sob jati, Israel logote eku bhag nahoile eku jaga nathakibo. Tai utu Malik osor te chulai kena dia ke khabo, aro tai laga jaga. Etu nimite tai khan bhai kokai majote tai khan eku jaga napabo. Utu Malik tai khan laga jaga ase, jinika tai tai khan ke koise. Aro etu hobo manu khan pura pujari laga bhag, tai khan pura jun kati kene die, etu guru hoile bi, nahoile bhera, aro tai khan pujari ke dibo kantha, aro muk laga duita kinar khan, aro muk niche bhag. Poila kuti khan bi apuni laga bichon laga, apuni laga modu laga, aro apuni laga tel laga, aro apuni laga bhera laga poila wool apuni tai ke dibi. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik tai ke apuni laga sob jati khan pura bisarise. Utu Malik laga naam te khara hoi kene kam kuribole tai aro tai chokra khan hodai nimite. Aro ekta Levi jati pura Israel te apuni laga kunba dorja khan pura ahibo koile, je jaga te tai thakise aro tai pura bhabona kuri kene utu jaga te ahibo, je jaga utu Malik bisaribo. Titia tai laga Ishwar utu Malik naam te tai kam kuribo, jinika tai laga sob bhai kokai khan utu Levi jati khan kure, jun khan utu Malik osor te khara thake. Tai khan eke nisina bhag khan khabo pabo. Etu logote tai khan jati khan bikiri kuria saman laga bhag pabo. Paka niyom khan pura husiar. Jetia apuni utu jaga te ahibo, je jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke dibo, apuni utu desh khan laga ghin lagia kam khan nisina kuribo nahikibi. Tate apuni khan majote kun bi enika bhabo nalage, jun nijor chokra ke nohoile nijor chokri ke jui pura par hobo di ase, nohoile bhabona cholabo, nohoile humoi ke kobo pare, nohoile jadu khuta kobo pare, nohoile ekta bhut ase, nohoile thuka bole jadu cholabo, nohoile atma khan logote khuta kobo, nohoile jadu kure, nohoile atma matibo pare. Kile koile etu khan sob utu Malik osor te ekta ghin ase. Aro etu ghin khan nimite apuni laga Ishwar utu Malik tai khan ke apuni khan osor pura khitaise. Apuni laga Ishwar utu Malik osor te apuni thik hobo lage. Ekta prophet phatabo koi kene kosom khaise. Kile koile etu desh khan je apuni lobo homoi kobo paria ke manise, aro age pura kobo paria ke. Hoile bi apuni hoile, apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke enika kuribo dia nohoi. Apuni laga Ishwar utu Malik apuni majo pura apuni nimite ekta prophet uthabo. Apuni laga bhai kokai khan pura ami nisina tai ke apuni khan hunibi. Horeb te joma hua din te apuni laga Ishwar utu Malik pura apuni je bisarisile utu sob hisab te koise, ami laga Ishwar utu Malik laga awaz ami ke aro hunibo nadibi. Ami ke etu dangor jui bi aro sabo nadibi, titia ami namoribo. Aro utu Malik ami ke koise, tai khan je koise, utu thik koise. Ami tai khan nimite tai khan bhai kokai khan majo pura ekta prophet uthabo. Apuni nisina, aro tai muk te ami laga kotha khan rakhibo. Aro tai tai khan ke utu sob kotha khan kobo, je ami tai ke kobo. Aro enika hobo, titia jun bi ami laga kotha khan nahunibo, je tai ami naam te kobo, ami tai pura bodla lobo. Hoile bi utu prophet jun ami naam te kotha kobo, nishina kuribo, ji ami taike kobole koa nai. Nohoile tai dusra ishwar khan nam te khota kobo, matlab, utu prophet muribo. Aro apuni nije mon te koise koile, ami khan kinika utu khota janibo, ji utu malik pura koa nohoi? Jetia ekta prophet utu malik laga nam pura khota kobo, utu enika nahoile enika hua nai koile, etu ase, ji utu malik koa nohoi. Hoile bi utu prophet bishi jania nishina kuri kena koise. Apuni taike bhoi nakuribi. Dusra Niyom chapter 19. Bachibole town khan. Jetia apuni laga Ishwar utu malik utu desh khan ke kati dibo, jun khan laga desh apuni laga Ishwar utu malik apuni ke dibo, aro apuni tai khan ke jitibo, aro tai khan laga town khan te thakibo, aro tai khan laga ghor khan te. Apuni nijor jaga majo pora apuni nimite tinta town khan alag kuribi, ji apuni laga Ishwar utu malik apuni ke pabo nimite dibo. Apuni nijor nimite ekta rasta tiyari kuribi, aro apuni desh laga samundar kinar khan te bhag kuribi. Ji apuni laga Ishwar utu malik apuni ke pabo nimite dibo, tinta bhag te, titia sob manu morai dia tate polai kene jabo paribo. Aro etu ase utu manu moria dia laga kotha. Jun tate polai kene jabo, titia tai jinda thakibo. Jun najane kene tai usor manu ke morabo, jun ke tai poila pura ghin kuria nohoi. Jinika jitia ekta manu tai usor manu logote jungle te jabo, khuri katibole, aro tai hat te ekta kutar luise, ghas kati kene girabole, aro khuri pura utu matha ulaise, aro tai usor manu opor te girise, titia tai morise. Tai etu town khan majo te ekta te polabo aro jinda thakibo. Nahoile utu khun laga budla lua manu, utu manu moria de ke khetabo, jitia tai mon gorom thakibo, aro tai ke thuribo, kile koile utu rasta lamba ase, aro tai ke morai dibo. Jitia tai moribole niyom nohoi, kile koile tai poila pura tai ke ghin kuri kene thakia nohoi. Ji nimite ami apuni ke janaise, koise, apuni nijor nimite tinta town khan alag kuribi. Aro apuni laga Ishwar utu malik apuni laga kinar dangor kurise koile, jinika tai apuni baba khan osor te kosom khaise, aro apuni ke utu sob jaga dibo, ji tai apuni baba khan osor te kosom khaise. Apuni tai laga etu sob kotha khan kuribole manise koile, ji aji ami apuni ke koise, apuni laga Ishwar utu malik ke morom kuribole, aro hodai tai rasta khan te berabole, titia apuni aro bi tinta town khan nijor nimite milabi aro tinta logote. Titia galti nakuria khun apuni jaga te naphelabo, ji apuni laga Ishwar utu malik apuni ke pabo nimite dibo, aro titia khun apuni opor te hobo. Hoile bi kunba manu nijor osor manu ke ghin kurise koile, aro tai nimite rukhi kene ase, aro tai opor te uthise, aro tai ke morabo nimite marise, titia tai morise, aro etu town khan bhitor te ekta te polaise. Titia tai laga town manu khan phatabo aro tai ke tate pura anibo, aro tai ke khun laga budli lua hat te dibo, titia tai moribo. Apuni suku tai ke morom na lagibi, hoile bi apuni Israel pura galti nakuria khun laga galti hatabi, titia etu apuni nimite bhal hobo. Janai dia laga niyom. Ekta janai dia manu na uthibo, ekta manu laga kiba galti nimite, nahoile kiba pap nimite, kiba pap ji tai kurise. Duita janai dia laga muk pura, nahoile tinta janai dia laga muk pura, etu kotha janibo. Ekta misa janai dia manu, ekta manu laga naam te misa kobole uthe, tate tai galti kurise koi kene. Titia utu duita manu bi jun khan majo te utu khuta uthise, utu malik age khara hobo. Pujari khan aro ukil khan age jun khan utu din khan te thakibo. Aro utu ukil khan bhal pora uthibo, hudibo aro sabi, utu janai dia ekta misa janai dia ase koile, aro tai bhai nam te misa pora koise. Titia apuni tai logote enika kuribi, jinika tai nijor utu bhai ke kuribo mon thakise. Enika pora apuni utu bia ke apuni khan majo pora khitai dibo. Aro utu khan jun khan thakibo hunibo aro bhoi lagibo aro apuni khan majo te khitai bi, ketia bi enika bia nokoribo. Aro apuni laga suku morom nalagibi. Hoilebi jibon nimite jibon jabo, suku nimite suku, daat nimite daat, hath nimite hath, theng nimite theng. Dusra Niyom chapter 20. Lorai laga niyom. Jetia apuni nijor dushman khan logote lorai kuribo jabo, aro tai khan laga ghor khan ke dikhibo, aro tai khan laga ghora gari khan, aro ekta manu khan apuni pora bisi tai khan ke bhoi nalagibi. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni logote ase, juna apuni ke Egypt jaga pora uthai kene ulai anise. Aro enika hobo, jetia apuni khan lorai osor te ahibo, titia pujari ahibo aro manu khan logote kotha kuribo. Aro tai khan ke kobo, "Hunibi, O Israel, aji apuni nijor dushman khan logote lorai kuribo ahibi. Apuni khan laga mon behos nahobi, bhoi nakuribi, aro bhoi pora nahilibi. Apuni khan tai khan ke bhoi bi nalagibi. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu Malik tai ase, jun apuni khan logote jai ase. Apuni khan laga dushman khan logote apuni khan nimite lorai kuribole, apuni khan ke bachabole." Aro sahab khan manu khan logote kotha kuribo, kobo, "Ki manu ase tate jun ekta notun ghor banaise, aro etu ki Ishwar nam te dia nai? Tai ke jabo dibi aro nijor ghor te wapas jabi. Hobo pare tai etu lorai te moribo aro dusra manu etu ke Ishwar nam te dibo. Aro ki manu ase tai jun ekta angur bagan lagaise aro etu pura kha nai, tai ke bi jabo dibi aro nijor ghor te wapas jabi. Hobo pare tai etu lorai te moribo aro dusra manu etu pura khabo. Aro ki manu ase tate jun ekta maiki logote shadi kuribole kotha milaise aro tai ke lua nai, tai ke jabo dibi aro nijor ghor te wapas jabi. Hobo pare tai etu lorai te moribo aro dusra manu tai ke lobo." Aro utu sahab khan utu manu khan logote aro bi kotha kuribo, aro tai khan kobo, "Ki manu ase tate jun bhoi lagia aro mon behos ase? Tai ke jabo dibi aro nijor ghor te wapas jabi. Hobo pare tai bhai kokai khan laga mon behos hobo, jinika tai mon ase." Aro enika hobo, jetia utu sahab khan manu khan logote kotha kuri kene khotom hobo, tai khan sipoi khan laga captain khan banabo manu khan ke chulabo nimite. Jetia apuni ekta town osor te ahibo, etu logote lorai kuribo nimite, titia etu ke shanti janabi. Aro enika hobo, etu apuni logote shanti banabole jawab dise koile, aro apuni osor te khulise koile, titia enika hobo, tate sob manu khan jun khan ke tate pabo, apuni osor te derabo, aro tai khan apuni kam kuribo, aro tai apuni logote shanti na banabo koile, hoilebi apuni logote lorai kuribo, titia apuni etu ke thuribo nimite bon kuribi. Aro jetia apuni laga Ishwar utu Malik etu ke apuni hat khan te dibo, apuni etu laga sob mota ke dao pora murabi. Hoilebi maiki khan ke aro chutu khan ke aro palia janwar khan ke aro sob je utu town te ase, matlab etu laga sob saman, Apuni nijor nimite lobi, aro apuni nijor dushman khan laga saman khan khabi, je apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke dise. Apuni enika utu sob town khan ke kuribi, je apuni pura dur te ase, jun khan etu desh khan laga town khan nohoi. Hoile bi etu town khan laga manu khan ke, je apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke pabo nimite dibo, apuni eku bi chinta nacharibi, je saas loi thake. Hoile bi apuni tai khan ke ekdom khotom kuri dibi. Naam pura Hittite jati khan, aro Amorite jati khan, aro Canaan jati khan, aro Perizzite jati khan, aro Hivite jati khan, aro Jebus jati khan. Jenika apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke koise, titia tai khan apuni khan ke tai khan laga sob khin khan nahikabo, je tai khan nijor ishwar khan osor te kurise. Enika pura apuni khan pap kuribo apuni khan laga Ishwar utu Malik osor te. Jetia apuni khan ekta town ke ekta lamba homoi tok dhuribole bon kuribo, etu ke lobo nimite etu logote lorai kuribole apuni etu laga ghas khan te khutar mari kene etu khan ke khotom nakuribi. Kile koile apuni khan etu khan pura khabo pabo aro apuni khan etu khan ke kati kene nagirabi. Kile koile kheti laga ghas manu laga bi jibon ase. Dhuribole bon kuria homoi te etu khan ke kam te lagabi. Khali utu ghas khan je apuni jani ase khabole ghas khan nohoi, apuni khotom kuribi aro etu khan ke kati kene girabi, aro apuni utu town ulta bachibole bera khan banabi, jun apuni logote lorai kuri ase, etu naharia tok. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Povitra Atma he apuni khan jibon te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.